Takornariat tikittarnerat aasaanerani nalunngilluarparput, taamaattumillu tassunga tunngasunik sammisaqassaagut. Kiisalu nunanit allaneersut nunatsinni aalajangersimasumik nunaqalersimasut kalaallisut ilinniarsimasut ilaat franskit sammissallutigu. Eqqumiitsuliortoq assiliarpalaarluinnartunik qalipaasartoq pulaartorissavarput, ullutsinnilu mamarineqarluartut naajamannii pillugit takusaqassallutalu nerissaagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa maani pulaartukka aajuku pingasut arnat. Siulleq Najannguaq Nielsen, nunani allaneersuni kalaallisut ilinniartitsisartoq. Nunanut allanut angalatooq Pilunnguaq Jørgensen, kiisalu eqqumiitsuliortoq Malu Lange, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Siullermik Najannguaq Nielsen, illit nunanut allaneersut kalaallisut ilinniartittarpatit, qanoq ippa? Nuannertaqaaq. Pissarsitikkusunnartaqaat kalaallisut. Aap. Oqaluttalernissaannut. Ja, pissanganartussaq oqaluttuartilaassallutit aamma itinerusumik. Pilunnguaq, illit coronaqalermalli nunanut allanut angalavutit. Angalarusuuipput immaqa massakkut. Suu. Qilanaarnaqaaq coronaqaanngiunnissaa. Kingullermi qanga angalavit? 2019-imut Kalaallit Nunaat qimallugu. Tyrkiamiippugut. Malu, illit eqqumiitsuliortuuvutit. Qanga kingullermik qalipaavit? Una atitartaavunga. Qalipagassaaq piareersarlugu. Tassa immaqa qalipaaginnaavittarputit. Oqaluttuassasi itisilernerullugit uterfigeqqissavatsigit tassuugunnguaq. Tassa siullermik takornariaqarneq sammissavarput. Takornariallu aasaanerani nunani allaneersut tikittartut nalunngilagut. Kisianni aamma nunatsinni angalatoortaqarpugut, soorlu Pilunnguaq Jørgensen, illit angalatuujuvutit. Angalasarnitit eqqartulinnginnerini qanoq imminut ilisaritissinnaavit? Pilunnguaq Jørgensenimik ateqarpunga. 24-nik ukioqarpunga. Maniitsuminngaanneerpunga. 2017-imi maanga nuuppunga. Suli maaniippunga. Qanga angalaarneq soqutigisarilerpiuk nunanut allanut? Mikisuullunga ilaquttakkalu aallartarnikuuvugut. Taava nammineq aallaqqaarpunga 2019-imi kammalaatiga ilagalugu qaammatit marluk sinnilaarlugu. Taava taamani sumiippisi? Asiami, Maldivani tikipparput, Sri Lanka, Dubailu. Taava illoqarfippassuit aamma tikippagut. Taava maannamut suut nunarpassuit tikinnikuuigit? Amerlanngillat. Tyrkiamiinnikuuvunga marloriaq. Teneriffemiinnikuuvunga, Rhodosimiinnikuuvunga. Aa, assi una takusarput, sumiittusi una? Dubaimi. Taava una Maldivanimi. Aa, kikkullu taava angalallusi tassani? Angalatitseqatigiiffik Adventure.dk aqqutigalugu angalanikuuvugut. Tassanilu grupperejsitut taaneqartarpoq. Qallunaat ilagivagut taavalu kammalaatiga naasunnguamik atilik. Aatsaat una massakkut fjernsynimi nuisasoq. Sumiuna? Sri Lankamiilluta ullaassakkut busserluta uumasut alakkaratsigit tassani assilinikuusara elefantit. Tassa soqutiginarpaloqaaq, angalasarnitit itinerusumik uterfigeqqissavagut. Massakkut sanaluttartumut saalaassagatta tassa ukioq 2020 sanaluttartunut aningaasarsiorfiginiarlugu ilungersunarsimavoq. Maannali takornariat tikeqqittalermata sanaluttartut neriuuteqarnerulerput. Sisimiuni sanaluttartunut pulaarpugut. Eqqumiitsuliortut sanaluttartullu pisarnermittut Sannavimmi sulerujoorput. Piitap sanalunneq siornatigut tamakkiisumik inuussutissarsiutigisimavaa, maannali oqaluffimmi nakkutilliisuugami saniatigooriinnarlugu. suliariuartarsimasanili ingerlatiinnarpai. Saviit nalunaaquttat taava imaattoq ulut kimattuusarlugit saviillu kimattuusarlugit aamma. Taakku tassa tuniniartarpakka soorunami pisisartut taavalu aammalu pissiliffigitikkaangama suliarisarlugit. Mogensi 2020-mi aatsaat sanaluttalerpoq. Tamannali sioqqullugu ukiorpaalunni sulisinnaajunnaarnersiutilittut inissisimasimavoq. Uannut sapertutut sulisinnaanngitsutut isigilernikuullunga. Naleeruttutut, naleqanngitsutut suliunnaartitaariataarninni. Inuunera imaqaleqqippoq. Misigisimalerpunga naleqalertullunga. Suliaqarusaalerlunga. Tassanngaannaq unitsitaanikuugama suleqqusaajunnaarlunga. Sanalunneq nuannarilluaramiuk maannamut naammassisarpassuaqarsimavoq, naak suliussanerluni takorlooruminaatseqqaarsimagaluarlugu. Aallarteqqaarama saana tiguara, sunngorsinnaagami. Isumassaqartinnikuunngilara sunngorsinnaagami. Ilama suliaq misissorujoortaleriarakkit api aluulaariarlugu. Misilittaarujuulerpunga massakkut ilusinittalerput. Suuneri ilisarnartarput. Coronamik siaruatsaaliisoqarnerani killilersuisoqalermat 2020-mi umiarsuit takornariartaatit tikinngimmata aningaasanik isertitaqarniarnikkut sanaluttartunut kipiluttunarsimaqaaq. Imatut isertitaqanngitsoortarpugut soorunami ilaanni corona pisuulluni. Aamma imatut massakkut turisseqarpiarneq ajorami. Qallunaat Nunaanninngaanniit taamaalilluni aamma malunnaataasorujussuuvoq. Umiarsuit tikittarsimasut ilaasuisa sanaluttartunut pisiortorluartarnerat Mogensip misilittagaqarfiginngilaa. Kisianni tusakkakka malillugit assorsuaq malugivaat, malugivaanngooq isertuerullutik taamannaannaq. Inuppassuaqartarsimavoq ulikkaavilluni isaasarsimapput. Unnussuarmut piareersaasarsimapput umiarsuup tikinnissaanut tullissaanut. Ukioq manna suli umiarsuaqartassanngilaq, nunarpulli takornariani tikinneqarsinnaaleqqimmat isertitaqarniartarnerup pitsaanerulernissaa neriuutigaat. Tassami taamatut takkutillattaalertartut ilaatigut takkuttut maani Sisimiuni takuneq ajukkagut nalusagut ilaat takkuteriasaartarput. Soqutiginillutik misissuisarput. Aamma pisisarput. Suli ammaneruleraluarpat. Marsumik malunnarnerulersinnaagaluarpoq. Tunisaqarniartarneq. Sisimiuni sanaluttartut takusaqarfigereeratsigit Qasigiannguanut maanna attaveqarfigissavarput Aannguaq Jeremiassen, taassuma takornarianik angallassivik Qas Tourism ingerlataraa. Aluu, Aannguaq. Aluu? Aluu? Qasigiannguani qanoq ippisi? Qasigiannguani ajunngilagut, saqqarsarnerpagut, saqqarsarnilaarpagut. Kakkaak. Illit tassa takornarialerisuuvutit, coronaqalernerata kingorna Qasigiannguani takornariartartut qanoq ippat? Mattussuinerit aallartimmata ukiut siulleq tamarmik assut kipiluttunarpoq. Takornariaqanngivissortutut oqaatigissavara taava. Ja. Aap. Qanormi taava ukioq manna piareersaateqarpisi? Ukioq manna saaffiginnittut amerlanerupput siornarmiik. So, aamma malunnarpoq ammariartornera turistit malugisimagaanni. Annertunngikkaluamik kisianni. Aap. Taava suminngaanneerpat ukioq manna takornariarusullutit inniminniisimasut Qasigiannguanut? Uatsinnut saaffiginnittassat tamangajaammik Danmark, Qallunaat Nunaat Kalaallit Nunaallu tassanngaanneersuupput, nunani allaniit saaffigineqanngitsoorpugut. Immaqa suli nalornilaarput Kalaallit Nunaannut ingerlanissaminnut nunani allaneersoq. Aap, taava taamatut inniminniisut sorusuttarpit? Takornariarpat oqaluttuarilaarsinnaagukku suut takorusuttarpaat? Tassa siornatigut aalisartitsinerit, arfersiortitsinerit, taavalu nunaqarfiit matunikuni takornariartitsinerit, taava aamma Saqqaq Kulturi nunaqarfia Qeqertasussuup takornariartittarsimavarput, taakku populæriugaluarput siornatigut maani Qasigiannguani. Taava ukioq manna qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa uku nuna qimannagu takornariartut annerpaamik piumasarivaat illoqarfimmiit illoqarfimmut angallatsinnissartik taanna. Tassa taanna ukioq manna sullitiginerpaaniarpasipparput aamma. Kisianni neqeroorutigisartakkagut nalinginnaasut taakku siulleq aatsaannguaq eqqaarikkakka neqeroorutigissavagut aamma. Ja, oqarput tassa nunaqavissut illoqarfimmiit illoqarfinnut sumiiffimmiit sumiiffinnut angallatsikkusuttut amerlanerusut. Arlaatigut taakkua takornariarusuppat soorlu ilissi angallassi sivigisartakkassinnut? Ja, tassa uani ukioq malugivarput qimussiutsikkusuttut peqarpoq, qimusserlutik misilerusuttut peqalaartupilussuuvoq. Taava soorlu isiginnaartut arlaat maannakkut pileritsassagaluarpat, qanoq qilanaartuusersinnaaviuk, suut pissangagisinnaavaat ilinnut soorlu saaffiginnissagunik? Tassa qilanaarutigisinnaassuaat Qasigiannguit immikkuullarissamik inissisimasoqarami, taava aamma alianaatsorsuusarami angallavipput. Uumasoqarluarlunilu takusassat assigiinngitsut pingaagut maani Qasigiannguani. Angallassinissallutinullu piareersimalluinnarluta. Aap. Neriuppunga saaffiginnittoqarluarumaartoq, aasaq manna angallassilluarnissassinnik kissaappassi. Qujanaq. Qujanarlu. Nå, Pilunnguaq Jørgensen. Tassa takoreerparput angallassisartoq illillu nunarsuup ilaanut angalaarnissaq nuannarisarpat. Coronaqarnerata nalaani angalaniarneq qanoq ippa? Soorunami immaqa angalasinnaannginnavit. Kalaallit Nunaat qimanngilara, kisianni Qeqertarsualiarpunga, kammalaatiga tikeraarlugu. Nuanneqaaq. Aa. Suut taava misigivigit, qanoq sanillersuussinnaaviuk? Nuannisarsuarpunga. Aamma takusassat tupinnaqaat. Ilimaginngisaq aamma nuanninaarlugu ajunngilaq. Kisianni soorunami suli aallarusukkaluarpunga Kalaallit Nunaat qimallugu. Kisianni ajunngilaq. Aa. Qanoq taava oqarput ila Qeqertarsualiartariaqarsimallutit nunat allanukarsinnaannginnavit. Taamatut nunagisaq qimannagu takornariarniaraanni suut eqqumaffigisassaappat? Immaqa akisunerunera. Akisunerup tassami sivisuumik aamma qanoq, asuki, immaqa akisunerulaarnera taanna. Tikeriaannaanagu. Ja. Soorlu timmisartorniaruma akisuneruvoq. Nunani allaninngaanniit taanna. Immaqa taanna. Taava angalasarninninngaanniit nunani allani assimi takusassaqalaarpugut. Sunami taava una? Maldivanimut tikiliivilluta qeqertaararpassuugamik. Taava assilinikuuara. Uani Sri Lankami surferluta ilinniaratta. Aa. Unami? Taava Dubaimi illorsuaq Burj Khalifa. Uani Sri Lankami nalliukkama assilitippugut. Qassiliivit? 23-ugunarpoq. Aa. 23. Qanoq ippa nalliulluni nunami allami? Nuannerpoq. Aamma piareersarsimariaramik ajunngilaq. Nuannisaqaagut. Nunami allamut taamatut tikikkaangavit kulturi allaanerunera qanoq maluginiartarpiuk? Taakkua tikitagut eqqarsaatigissagukkit tamavimmik immikkuullaqipput. Malliuanimiikkatta inussiarnersuarput, aamma inuit pitsaarsuarput. Una aamma malugivarput, imigassaqannginnami Malliuanimi. Soorunami uku researchini peqarpoq. Taava ammapput inuit, pitsaapput, ilassiuminarput, aatsaat takullugit nuanneqaaq. Taava kisianni soorlu Sri Lankami inuppassuugamik qassit millioniullutillu. Inussiarnerpianngillat. Qanoq pinerpoq, aa. Sianiginarpoq aamma. Dubaimi ajunngilaq. Ilissimi Malu illit arlaannik nunarsuaq aamma angalaarsimassavat arlaannik? Danmarkimukarnerunikuuvunga kisianni, aa, højskolerlunga eqqaamanngikkaanni qanga kisianni 17-inik ukioqarlunga Barcelonamukarnikuuvunga studierejserluta. Sivikitsukullammik kisianni. Aa. Taava efterskolerlunga Norgemiinnikuullungalu Sverigemukarnikuuvunga. Qanoq ippa taamatut angalalluni? Nuannertorujuuvoq ila soorlu nikilaarluni allamukalaarluni silarsuaq allamut nuutilaarlugu iluartarnermut. Taavalu takusassaq nutaat tassami alutornartuni. Illimmi Najannguaq arlaanut angalasarninniit ima misigisaqartarpit? Aa, marlussoriaannarlunga uanga nunanut allanut feriarlunga angalanikuuvunga. Nunatsinni angalanerusara, aa, tassami. Angerlarlunga nunaqarfinnut angalaariartornerusarama. Aa. Tassa taanna allaanerussutigivaa. Qanormi taava sumunnarpit taava marlussoriarlutit nunarput qimallugu angalagavit? Aa, Danmarkimut Grækenlandimiinnikuuvunga, nunat avannarliit Norge, Sverige tikinnikuuakka. Barcelona. Aa, soorlu Malu. Spanien. Aa. Pilunnguaq, massakkut arlaannik qanoq pilersaaruteqarpit? Norgemut nuulaartussaassagama aappaagu. Taava aapparalu planerivarput interrailerusulluta qaammatit marluk. Tassa taanna planerivara. Aa. Tassa taamaalilluta takornariartarneq sammereeratsigu kalaallisut ilinniartarnermut sammisamut nuussaagut. Qujanarlu Pilunnguaq. Tassa Najinnguaq Nielsen, illit Learn Greenlandikkiminngaanniit tassa kalaaliunngitsut avataaniit tikittartut kalaallisut ilinniartittarpatit. Qanoq ippa taamatut ilinniartitsisarluni? Tassa ajunngilaq. Periarfissat annikikkami taamanna nunani allaninngaanneersoq nunatsinni tikilluni kalaallisut ilinniarsinnaaneri nammineq inuiaqatigiinni ilinnianngikkaanni. Taava tassa. Ja. Periarfissaq taanna atorluarniartarparput. Aa. Nuannertarpoq. Taava qallunaatut oqaasillit illit kalaallisut ilinniartittarpatit. Qanoq ippa? Tassa nuannerpoq aamma unammillernartarpoq oqaatsit assigiinngitsut marluugamik. Assigiinngitsorujorujorujussuit. Taava ilaatigut apeqqutaalluni qanoq ilinniartoq sumut killissimanera. Qanoq. Taava tassanngaanniit taamatut ingerlariaaseqartarpusi. Aa. Taanna aallaavigalugu. Ja, qanoq. Tassa taanna soqutiginartua. Qanoq taava ilinniartitseriaaseqartarpisi aallartikkaangassi? Aallartikkaangamik nipit taavalu oqaatsit ataasiakkaat, oqaaseqatigiit assersuutigalugu immaqa marlunnik oqaasertallit. Ajornannginnerit taakkua ilinniartitsissutigineqartarput. Taava ukua niveaunut, nalunassutsinnut arlalinnut innersuuttarpagut sumut killinnerit aallaavigalugit. Aa. Taava uanga paarisarakkit oqaatsigut pillugit ilisimasaqalereersut, oqaatsitta tasannaanut tunngasunut ilisimasallit. Qalaalereernikuut. Taava oqalutsinniarsarisarlutik. Arlaatigut taanna nuannersortaqarsimassooq aallartikkaangassi. Suu, nuannertoqartuaannarpoq. Soorlu? Soorlu isummat ataasiakkaarlugit ilinniartitsisaratta aamma. Nagguit, uiguutit, naanerit, taava allatut oqarniarlutik, allatut oqartoorlutik, soorlu tamakkua nuannertarpunga. Yes, uterfigeqqissavatsigit massakkut Julian Kakinu Sisimiuniittoq attaveqarfigissagatsigu, massakkut immaqa attaveqariaannaavugut. Aluu. Tusaavinga? Suu. Aap. Tassa illit franskisut ilitsoqqussaraatit, aatsaallu nunatsinnut nuukkavit kalaallisut ilinnialerputit. Qanga kalaallisut ilikkarpit? Ukiut 15. Taamanersuarli. Ukiut 15 eqangiummat tikikkama, taava tikikkama kalaallisut ilikkarama. Sooruna pingaartissimaviuk kalaallisut oqaluttalernissat? Kalaallit Nunaanniippugut, inuit maani kalaallisut oqaluttarput, taava kalaallisut ilikkarama. Taava suut kalaallisut ilinnialerluni aporfigisarsimavigit, aporfeqartarsimaguit? Inuit tamarmik assorujuk ikiugaminga, ullut tamaasa ilikkarama. Taava massakkut meqqaqarpunga pingasut, Ilulissarmiunut uku. Taava meqqallu ilikkarpunga suli. Kisianni inuit, Kalaallit Nunaanni inuit assorujuk ikiorusupput. Kalaallisut oqalukkusukkuit taava inuit assorujuk ilikkarusupput. Taava ullut tamaasa imannguaq, imannguaq. Tassa oqarput ukiut 15 matuma siorna tikikkavit kalaallisut oqaatsit atortalersimallugit. Qanoq ippa? Suli assorujuk ajorpunga. Soorlu suli ikattut paasisinnanngilara. Soorlu aviisi, politikeri, inuit sukkasuupput, oqaluttarput paasisinnanngilara. Aamma ilaanni soorlu oqalukkusuppunga kisianni inuit paasisinnanngilarma. Taava paasisinnanngilanga. Taava ilaanni kukuunga taava soorlu salluuvutit, naamik. Paatsooqatigiillusi. Taava arlaannik eqqumiitsorsisarpit? Qanoq? Arlaannik eqqumiitsorsisarpit, eqqumiitsumik misigisaqarlutit soorlu taamatut kalaallinut oqalukkaangavit? Suu. Soorlu suut? Suu. Suu. Soorlu taanna eqqumiitsorsisarpit arlaannik assersuuteqarsinnaavit suut paatsuuinermut tunngasumik? Ila oqarputit ilaannikkut paatsoorneqartarsimallutit. Suu. Suu, aamma Kalaallit Nunaanni aamma kalaallisunut ilinniarfeqanngilaq. Ilinniarfeqarpoq kisianni soorlu qallunaatut kalaallisut, atuakkat aamma qallunaatut kalaallisut tamaasa. Uanga qallunaatut naluara. Taava ilikkarusuppugut, atuakkaqanngilaq, aamma ilinniarfeqanngilaq. Soorlu uuma ukiut qulit qaangiummat Frankrigimi nuukkatta ukiut marluk. Taava nuliama franskisut ilikkarami. Ilinniarfeqarpoq allamiunut. Taava massakkut franskisut oqaluttarput soorlu uanga. Wow. Kisianni Kalaallit Nunaanni peqanngilaq. Taava uagut allamiut ilikkarusuppugut kisianni iluamik ilikkarsinnanngilagut. Aap. Suu. Ja, tuluttut kalaallisullu oqaatsit nalinginnaasumik ulluinnarsiutigaatit. Angerlarsimaffissinni oqaatsit suut atortarpisigit? Suut tuluttut kalaallisut franskisullu. Suu. Julian, qujanaq, merci beaucoup, unnussiorluarisilu. Franskisut pikkorik. Qujanaq illillu. Aap. Nuanneq. Najannguaq, tassa franskit kalaallisut ilikkarsimasut tusaaqqammerparput. Qanoq ippa tusaallugu? Torrak, nuanneq. Ja. Nuannertuaannarpoq taamaattoq tusartarlugit. Ja. Kalaallisut ilikkarsimasut. Aamma oqarpoq ila Kalaallit Nunatsinni iluamik nunanut allamiunut kalaallisut ilinniarfeqanngitsoq. Qanoq taanna isumaqarfigaajuk? Aap, ilumoorpoq tassami. Illoqarfiit tamarmik peqanngillat. Taava pitsaanerpaaq taassuma ila tassunga ilinniassalluni kalaallisut unaavoq inuit allat peqatigalugit. Kalaallisut oqaluttut. Aap. Taava uanga suliffinni ineriartorama taanna suliffiga. Aamma ukiuni kingullerni tuluttut oqaasillit kalaallisut aamma ilinniarsinnaanngornikuupput maani Nuummi. Taava eqqaamanngilara qanoq kisianni ilinniarnerit ilaat aamma onlinekkut ingerlalernikuugamik. Aap. Taava imaassinnaavoq periarfissaqartoq. Aap. Kalaallisut ilinniartitasi qanoq ilikkartigisarpat? Assersuuteqarsinnaavit? Soorlu. Ilaat paatsoortikkuminaattorujussuanngortarput. Aap. Ilaat oqaloqatigisinnaasarpakka. Assigiinnginnamik ilaat kalaallisut oqalussinnaalaareerlutik. Imaluunniit oqaluttarlutik. Taava uagut ilinniartittarigut. Aap. Taava kikkunnukua ilinniartuutigisarissi? Assigiinngillat. Ilaat kalaallisut oqalussinnaasut. Kisianni qallunaatut oqalunnerit. Ilaat qallunaatut oqaasillit, taava tassani nalunassutsit malillugit ingerlarujoornikut. Taava kalaallisut uanga tassa oqalutsinniarsarisarpakka. Aap, tassa assigiinngitsorpassuupput. Aap, suu. Tusaasinnaasakka malillugit. Soorlu massakkut Kujataanut attaveqalaassaagut, tassa kalaallisut ilikkarnikut aamma. Toqqaannartumik Qaqortumut attaveqassaagut, taanna oqaloqatigissaartussaavugut Kangaatsiarmiu kalaallisut ilikkarnikoq Uka William Geisler. Haluunnguaq. Haluu. Uka, qangajuna kalaallisut ilinnialersimasutit? Tassami meeraullunga Kangaatsiami inunngorpullugit. Kisianni arfineq-marlunnik ukioqarlunga Danmarkimi nuulluta puiuivillugit, taava atunngivillugit 19 ukioqarnissama tungaanut. Aap. Qanoq ippa kalaallisut ilinniaqqaaleravit? Eqqaamaviuk? Ja, eqqaamavara, uteqqaarlunga soorlu nipi ilisaralugit kisianni paasisinnaanagit. Taava oqaasii tallimannguanilluunniit nalullugit, kisianni alianaattoqartoq misigivunga soorlu kalaallisut tusarnaarlugu. Aap, kalaallisut oqalussinnaanerit qanoq taava massakkumut iluaqutigisarpiuk? Tassami sivisuvoq ineriartornera, aallaqqaammut uterpunga Kangaatsiami 19 ukioqarlunga ukioq ataaseq taanna pinerullugu kalaallisut ilikkaqqittariaqarlugu misigigama pingaartillugu, inuusuttuugaluarlunga taakku ukioq ataaseq naleqartorujuutippara massakkut. Peqqutiga ullut tamaasa atorluarlugit suligaluaruma, pisiniaraluaruma, kammalaatikka ilagalugilluunniit. Qanoruna pingaartigisoq taamatut Kalaallit Nunaanni inooqataassagaanni oqaatsinik kalaallit oqaasiinik ilikkarnissaq? Immaqa taamani 19 ukioqarlunga, ukiorpassuit angerlarsernikuuvunga nunatsinnut. Taava kalaallisut oqalussinnaananga 19 ukioqarlunga imminut soorlu aalajangerpunga, ila misigillunga kalaaliuvunga, qanoq iliorsinnaavunga, maanimiunngorniaruma. Taava aalajangerpunga tassa oqaatsit pingaartillugit uanga kalaaliuguma, ila Kalaallit Nunaanniissaguma, ilikkarusullugit. Aamma ukioq taanna, soorlu ima takutinniarlugu kalaaliunera kalaallisoortaarusullunga, taava taanna anaanarsigama. Taamatut taasarpara meeraallunga paarinikuusama ikiorpaanga, nammineq nuileqqutit sanavakka, taava taassuma sinneri sanaappaanga, taava kalaallisoortaarlunga taamani, taava oqarluni uuttorlunga soorlu aatsaannguaq taama uppateqartigisumik sanavoq, uanga kalaallinninngaanniit anginerugama. Taava soorlu tamakkua nuannersorpassuarnik, allaat kangaatsiorniorpalunnera uteqqilluni. Aap, nuanneq. Aatsaannguaq franskeq aamma kalaallisut ilikkarnikoq oqaloqatigigatsigu. Tassani taanna oqaluttuarami kalaallinninngaanniit ikiorneqartarsimalluni. Illit aamma taanna misigisarnikuuiuk maannamut? Ilaana, taamani Kangaatsiami ilinniartitsisutut sulivunga, meeqqat apereqaakka soorlu qanoq isumalik nassuiarilaaruk, qallunaatut oqalussanngilarma, allaat nukappiaraq isumaqarpoq, ukanngooq qallunaatut nalusoq oqartaqattaarama, qallunaatut oqalussanngilatit. Taava aamma massakkut nakorsatut suligama ilaannikkut aamma soorlu nakorsaq oqaasii, ila nappaatit oqaasii soorlu ilinniartariaqarlugit, nakorsiartut aperisarpakka soorlu paasisaqanngikkaangama soorlu oqaasii qilusoorneq, noqarneq, ukutserlunneq. Tamakkua allaqqammat nalugaluarlugit ilinniarpakka soorlu suli ilikkarsinnaallunga suli. Aap, tassa soqutiginaraluaqisoq oqaatsitit, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit, ajunnginniarinalu. Ilissilu. Ja, tassa takuarput aamma alla qallunaaq, tassa qallunaatuinnaq oqalunnikuulluni Kangaatsiami inunngoreernikuulluni, kisianni Danmarkimut uterami kalaallisut puigorsimalluni ilinniaqqissimasoq maannalu kalaallisut oqaluttoq. Taamatut ilikkarusulluinnaraanni taava qanoq ilinniartoqarsinnaava? Tassa taakkua suliffinni uagut soorunami taakkua ilinniarfigilluarneqarsinnaapput, nalunaartoqarsinnaavoq. Taava aamma pingaartittarpara ilinniartitakka apersortarpakka oqaloqateqartarnersut. Taava oqaloqateqartartut taakkua iluatsilluarnerpaasarput. Soorlu Ukalu Juliannelu. Aap. Kalaaleqatigut massakkut isiginnaarpata, qanoq kaammattorsinnaavigit immaqa kalaallisut ilikkarluarusunnerusut? Immaqa ulluinnarni kalaallisut oqaatsigut atunngikkaat. Periarfissaqarput. Periarfissaqarput ilinniarnissamut. Nalunarput aamma kisianni taama nalunartiginngillat. Aap. Tassa kalaallisut oqaatsigut sammereeratsigit qujanaq oqaloqatigiissutigisinnaagatsigit taavalu pulaarsinnaagavit. Kisianni pulaaralla. Ja, tassa eqqumiitsuliornerup silarsuaanut saassaagut. Malu Lange, illit eqqumiitsuliortuuvutit. Qanga qalipaasalerpit? Niende klasserlunga qalipaaffissuarmik misileqqaarpara. Meeqqat atuarfianni atuariallarama. Taava niende klassiminngaanniit imatut qalipaasorsuunngilanga. Taava aatsaat inuusuttunngorlunga qalipaaneq aallutilernikuuvunga. Taava suut qalipannerusarpigit? Siullermik qalipaasaleqqaarallarama, oqitsunnguit, tassami pisariunngitsut. Asuliunngillat kisianni, Immaqa ilinniarlugu qalipaaneq. Taava qalipaariaatsit suua? Uanga nammineerlunga qalipaariaaseq atoraangakku, qanormaa. Soorlu sananerusarpakka, massakkut imaluunniit sanallunga nuannarinerusarpakka kalaalerpaluttut. Soorlu pilersaarusioraangama imaluunniit isummik takkuttut kalaalerpaluttuusarput qalipakkusutakka. Aap. Qujanaq uterfigeqqissavatsigit, tassa massakkut eqqumiitsulianik qalipaasartoq allat takusaqarfigissagatsigu. Paneeraq Grønvold, tassa taannaavoq 27-leereerluni eqqumiitsuliornermik aallussilersimasoq, ilaatigut juullip nipitittagaata assitassaanut eqqumiitsuliaa toqqagaanikuulluni. Paneeraq Grønvold 2017-imiit 2018-imut Nuummi eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi ilinniarpoq. Qalipaasarpunga. Annerpaamik qalipaaneq ingerlatarivara. Kisianni aamma saniatigut kiinarpaliornerit assigiinngitsunillu sanalunneri aallussinnaasarpakka. Eqqumiitsulianik qalipaasarneq aallutaq qaqutigoortuummat aperaara sooq taannarpiaq sammisarneraa. Soqutigisarigakku nuannaralugulu. Taava qalipaaleraangama aamma silarsuara tammartuussisarami. Annerusumik immaqa asukiaq nassuiarsinnaanngilara, kisianni uanneeriiginnarpoq. Eqqumiitsulioriaatsit qalipaasarnerallu assigiinngitsorpassuusarput. Paneeqqalli suliarisartagai aalajangersimasuunerusarput. Inunnut tunngasorujussuupput qalipagarisartakkakka. Kalaallinut, qanga kalaallit, kiinnat, immaqa kiinaanerusarput qalipakkakka. Qalipaanissamut isumassarsiat aallaavigisartakkani nammineq takkuttartut oqaatigaa. Misigissutsinninngaanniit arlaatigut sunnerneqarsimatillunga imaluunniit arlaatigut sunnertisimatillunga qalipaasarnera aallartittarpoq. Paneeqqap qalipaaneq 2017-imi misilittaleqqaarsimavaa. Kingorna piginnaaneqarfigalugu paasigamiuk meeqqat atuarfianni juullerpalaartitsisoqartussaasoq anaanaata siunnersorsimavaa eqqumiitsuliaminik tuniniaaqullugu. Tupaallaatigisaminillu qalipagai ussanneqarsimapput. Nuannerpoq aallaqqaammut, kisianni unnuaani qiarsuataarpunga qalipakkakka uggoralugit. Tassalu tigoqqissinnaanagit. Pisisormik ataaseq allaffigigaluarpara. Taava kisianni soorunami taanna utertikkusunngilaa soorunami. Taamaakkaluartoq suliaminik pisariaqartitsisorisaminut tunniussaqartarpoq. Tunniussisarpunga. Arlalinnik tunniussaqarnikuuvunga soorlu meeqqaminnik annaasaqarnikumut anaanamut, arnaq meerarlu imaluunniit ukiorpassuit perorsaasoq meeqqanik ningiusoq. Imaluunniit anaanaminik annaasaqarnikoq. Eqqumiitsuliortut sanaaminnik namminneq pinngortinnikuusaminnik nuannarinerpaasaqarsinnaasarput, qalipagarlu ataaseq Paneeqqap suliaminut allanut sanilliullugu isumaqartinneruaa. Qalipakkanik nuannarinerpaasara imaluunniit uannut isumaqarnerpaasut massakkumut oqaatigisinnaasara unaavoq. Taava una qalipagannguaq Uersakkamik ateqarpoq. Tassani peqqutaavoq nammineerlunga Uersakkanik siuleqarama. Taava oqaluttuaq malillugit assut soqutigisarisimallugu. Naggataagut aperaara eqqumiitsuliamik qalipagaqaraangami qaqugukkut suliaq naammassisutut nalilertarneraa. Qalipakkakka amerlapput, kisianni nammineerlunga isigitillugit misigiuaannavippunga qalipagaq naammassineqanngisaannartussaasoq. Aaqqitassami sumilluunniit nassaartuaannavippunga qalipakkakka nivinngareeraluarlugilluunniit isiginnaartillugit. Nangattattarpigit taava? Amerlanertigut naamik. Malu, illit aatsaannguaq takuarput ila eqqumiitsuliortoq. Oqaluttuarpoq unnuami qiasimalluni ataasiarluni tuniseqqaarami. Arlaatigut illit aamma taanna misiginikuuiuk? Uanga imminut sanaanni, tassami uagutsinnut nivingasussamik sanarpiarneq ajorama. Nammineq pissannik. Taavalu inuit sanatinniagaakku tassami assit kusanartut, qalipatsikkusutaa isumaa kusanartoq. Ilisarnartoq pilorujussuuvoq pigiinnarusukkaluarlunga allillu pigigaa tassami. Ja. Kisianni, Tassa massakkut maaniippoq qalipakkat aajuna natermi. Allaannginnami assiliaq, assilisaq, illit qalipakkat. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk suminngaanneernersoq taavalu qanoq ilillutit pissarsiarisimanerit? Paamiormiup sanatippaa. Eqqaamarpianngikkigaana qangaffariunersoq assilineqartoq kisianni, puigorpakka aamma aalisaksuut piniartarallarmatikkit. Piniartut. Taannaqqissaaq, qalipannialerakku qanoq iliorpit? Asseq imaattuugami qangamaa assit qanormaa naqitagassuut. Aap. Ersersagaq. Aap, taamaattoorpusikkami taava uanga nammineerlunga iPadiminngaanniit asseq taanna aaqqissorpara soorlu ersarinnerulertillugu detaljer ersarissorlugit taava iluamik qanormaa detaljelersornerussagakku. Aap. Taava taamatut qalipaanialeraangavit siulleq iliuuserisartakkat sunaava? Oqarputit ila assit taamatut detaljelersorsimallugit. Kisianni taava qanoq ima ingerlariaqqittarpit? Soorlu aallaqqaammut tunorlerpaajusoq sanavara. Tassa ima tunuaniittoq taavalu puju. Puju sila. Taava tulliani qanormaa titartarlugu inissisimaffiit sumiinnersut qanormaa isuaninngaanniit isuanut qummut tassami. Inissisimaffiit aalajangersoriarlugu aatsaat suut tamarmik inississorlugit. Soorlu ukuarpannguit. Kakkaak. Taava tamaavisa eqqarsaatigeqqeqqissaartarsimassavatit. Tassami. Tamarmik imaluunniit assimiittut tamarmik ilanngunniarsarisarpakka sapinngisannik. Detaljer tamarmik ilanngunniarsarisarpakka qalipaasersorneri qaamanermiittaartumut, tassami. Immikkoortiterniarsareqqissaartarpakka soorlu qaamanerpaaq uani assimi sumiippa qaamanerup tullia tassami. Taamannak ilumoorsaarpalaartumik sananissannik taanna iluaqutaasartorujuuvoq soorlu. Allat qaamavallaannginnissaat. Aap, qalipakkatit allat takulaariartigit assimi. Una oqaluttuarilaariaruk sumiuna? Ittoqqortoormiit. Ittoqqortoormiit najugillu sanatitaa. Aap. Aamma una puigorpara sumiunersoq. Soorlu Kulusuk. Tunumi. Aap. Kulusoorpassuit. Unami. Una Nuugaatsiaq Uummannaaneqarfiani. Una Paamiut eqqaanneer-. Soorlu suugunarpoq. Avigaat, avigaarpasittoq. Taava una suleqatikkumma ataataminnut tunniussassatut sanatinnikuusaa. Nammineq aalajangersorpara qanoq orissanersoq, sumiissanersoq tassa. Aamma Facebookimi qupperneqarputit. Qanoq taava takusinnaasarput malillugu inuit 6000-ingajaat malinnaapput. Qalipakkatit qanoq taava soqutigineqartigippat Facebook aqqutigalugu attavigineqartarpit? Attavigineqallattaajuaannavippunga. Qanoq akeqarnersut, qanoq periuseqarnersugut taavalu immaqa inuit ilaat apeqqutissaqartarput. Qanorikkuni iluarnerussuaq, qanorikkuma, qanoruna illit taamaattartut soorlu. Aperineqallattaalaartuaannarpunga taavalu sanatitsiniarlutik attaveqartut amerlasoorujussuusarput. Aap. Qalipagaq takoqqilaariartigu qalipannikuusat. Una. Taanna aamma oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Aap. Assoq taanna nattoralik. Tunineqarnikuugama OSB-mik nammineerluni qanormaa. Nammineq assilisanik tunniullugit isumassarsiornerussagama. Aap. Nammineerluni assiuterparparparujussuarnik tunniuppaa, tassami tapersersuilluni. Aap. Taanna qanormaa. Nattoralik issuarpara taakkunani assininngaanniit. Taava. Ja, una allaannginnami assilisaq. Taanna qanoq ilinnut pingaaruteqartigaa qalipakkakkut? Assorujuk assoq kusanarami taavalu takutissallunga aamma pingaaruteqarsorinikuugakku Uummannamiugami. Taavalu kusanarnermut qalipaatit uku ila qalipaatit tulluarsaqqaasakkami taavalu asuk assorujuk kusanarami uannut. Assoq taanna. Taava suliarilluaqqissaarniarsarinikuuara, periarfissaq kikkaluarlugu. Aap. Tassa qalipaaneq eqqartoreeratsigu maanna piffissaq imaalinerani mamarsaatigineqarluartartut oqaluuserilaassavagut. Tassa Kukkukuu Manni nalinginnaasumik sungiusimavagut piffissallu matumani. Soorlu uku manniit maani nerriviit qaavaniitippagut. Naaja Manni kalaaliminerniarfinni tuniniagaaleruttorput. Naajannguaq Nielsen, illit Naaja Manniinik katersisarneq ilitsoqqussariviuk? Tassa. Katersisarputit? Katersisarpunga. Mannissariartarpunga, taamani taasarparput. Aap. Massakkut tassami qanoq taava manninniartartigivit? Massakkut periarfissaqannginnama manninniarneq ajorpunga. Kisianni pisuttuarnerit nuannernersarisarput. Aap. Tassa massakkut ila periarfissaqartuuguit katersissagaluarpit? Immaqa. Ja. Tassa aajukua nerriviit qaavaniipput ooreernikut una tigulaariarukku. Alussaateq, misililaariartigu qanoq ila mamaqarnersut. Ima, ulluarneqarnikuuppat? Ja. Utaqqiisaa piareersarnitsinni allamut saalaarallassagut tassa Naajat naajarluilluunniit manniinik katersuineq suli qaangiutinngilaq. Taamaattumik kalaaliminerniarfinni manniit piumaneqarluartut ilagaat. Qaqortumi piniartumut manninniarnermik pingaartitsisumut paasisassarsiulaarpugut. 10 kroner. 10 kroneqarnerarpaa. 10 kroner. Manniit ima ittut. Piniartumut Jens Peterimut pingaaruteqarput. Tassa uagut peroriartitsigatsigit manninniarneq. Aamma taanna unitsinneqarsinnaanngilaq uagut ilaqutariinni. Aamma massakkut meeqqagut perereernikut ernittagut taakkua qitornaa aamma tassa taamatut uagut perorsaratsigit manninniarnermut. Taava ulluni makkunani manninniarfiuvoq uagutsinnut ilaqutariinnut. Aamma malugivara atorneqartorujussuusoq maani illoqarfimmi aalisartut piniartullu akornanni. Aamma sulisartuni atorneqartorujussuuvoq. Pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Naajaanaami manniinik mannissarnialeruttorfiup naligaa pingaartorsiutaasarpullu. Tassami soorunami ukua Naajaanaap mannii massakkut piniagassagut taakkua pingaaruteqalaartorujussuummata kaagiliornermi assigiinngitsunillu aamma nerinermut atortussiaagami taamaakkami uagut qaammatini arlalinni toqqorsisarpugut. Jens Peterlu aamma sumiiffinni assigiinngitsuni mannissarniartarsimavoq. Taava piniarneri sumiiffik assigiinngittarpoq. Kitaani manninniaritta taava innarseertarpugut, ulorianalaartarpoq, kisimiilluni taanna ajorpoq. Taamaakkami arlaliisariaqarpoq. Maanga ikersuarmut qeqertat manissukujunnaarneq ajorneq ajorpoq kisimiilluni. Aap. Qaqortumi kalaaliminerniarfimmi uani. Naaja Mannia. Uku taarnerulaat naajarluunneqarpaluppara. Naajat mannii aamma tuniniarneqartarput. Qanorli piumaneqartigaat? Piumaneqarpallaanngillat kisianni ingerlaarput ullut ingerlanerat. Amerlanerulaaraluarami inuit ataasiakkaat amerlasuut ataaseq pisisarput. Aalisartoq piniartorlu manninnik tuniniaasarnersoq apeqqutigaara. Tassa Kalaaliminerniarfimmi massakkut peqallattaarpoq, inuit aamma aallarsinnaanngitsut tamanna atorluarunarpaat. Uanga imminerlunga akiginiannik ajorpunga, immitsinnut pissatsinnik toqqorsisaratta. Kukkuku manniininngaanniit pingaartinnerulaartaratsigit takkukkaangata. Jens Peterip mannissartarneq ilitsoqqussarigamiuk unitsikkallarniviarnagu oqaatigaa. Ingerlatiinnavissaq ajortinnanga aamma ukua ernuttakka pilerisarnermik. Tassa massakkut aasiit ippassakkut oqalupput ittoqaruit manninniassagatta. Tassa qalipaajaaneq massakkut ingerlalluarpoq Naaja manniinik. Malu illit massakkut aamma pingajuat qalipaajaleruttorpat. Naaja mannittortarputit illit aat. Nå, aatsaat misililerpara. Au, pissanganaq. Illimmi Pilunnguaq, Naaja mannittortarpit? Naa, misilinnikuunngilara. Soormita? Assut, ja. Illugivallaarneq ajorput. Nalinginnaasumik aamma kukkuku manniit soqutigisarivallaanngilakka. Aa. Tassa illit, Najannguaq, Naaja manniit peroriartoravit qanoq Naaja manniinik katersitigivisi? Katersillattaartarpugut tassa. Arlaannik nerisassiornermik atorpaluttarpaat. Misilinnikuuiuk nerisassiornermik atorlugu? Uanga atorneq ajorpakka taakkua. Naluara sooq. Kisianni allat takusarpakka atorsimagaat. Aa. Atoraalluunniit. Illimmi? Misilinnikuuit? Naamik, misilinnikuunngilara. Illimmi Malu? Aatsaat misililerpat pissanganarpoq qanoq misililaariaruk misiliiniartoq ila takullugu aajuna taraju immaqa ingerlatilaarsinnaagukku. Misililaariarta. Tassa ukua Naaja manniit ullumi Nuummi kalaaliaqqami pissarsiarinikuuagut. Qanoq ippa? Aa, atamira. Takutaqqivakkit. Aju. Qanoq ippa? Kukkuku manniinut sanilliullugu. Arlaatigut allaanerua? Tungoqarnerua immaqa, tassa mamarnerua immaqaluunniit. Kisianni mamartorujuk. Mamartorujuk. Allarujorujussuunngilaq kisianni malunnarpoq allaanerusaq. Aa. Yes, qujanaq imaallaat aamma Naaja mannittorneq maani mannittoqatigiilaarpugut. Ja, qujanaq. Tassa aallakaatitsinerput naanialissavarput. Pulaartugut qutsavigaagut maanga pulaariartorsinnaammata, tassa angalatooq Pilunnguaq Jørgensen nunanut allaneersunik kiisalu kalaallisut ilinniartitsisartoq Najannguaq Nielsen, eqqumiitsuliortoq Malu Lange, qujanaq periarfissaqarsinnaagassi pulaariartornissassinnut. Maanngaanniit tassa aallakaatitsinerput naanialissavarput, tulliani Illeq aallakaateqqissavarput marlunngorpat, unalu weekendi eqqaamallugu Illeq uteqqiineq aallakaatittussaagatsigu. Aqagu qiimmassarfik aallakaatinneqalerpat isiginnaarniarisiuk unnukkut nalunaaqutaq 20.00, tassa nipilersortartut assigiinngitsut erinnallu nuannersut aallakaatinneqartussaapput. Unnummut qujanaq, unnussiorluarisilu.